Buenas tardes, seguidores de la página de Armaflu Garage. Estamos aquí en el templo mayor, en el templo del sonido en Armaflu. Ahorita les vamos a mostrar cómo se hace una prueba de sonido de un Camaro V6 y vamos a mostrar que lleva categoría, es un 6 cilindros para que vean que sí se puede sacar sonido. Síganme. Sí, pues. Si quieres, pásale aquí abajo y vemos. No es necesario quitar catalizadores. Aquí lleva su catalizador. Y en la parte de en medio, sí, aquí en la parte de atrás es donde hacemos las pruebas de sonido. ¿Cómo consiste la prueba de sonido? Pues aquí, como ven, la caja se instala, se pone y se prende el carro. Se prende y vamos probando cada sonido. Ahorita por lo pronto vamos a probar 3 sonidos que son los más agresivos para este tipo de carro, que es un V6. Ahorita les vamos a mostrar que en realidad es un V6. Miren, aquí se ve, seguidores, 1, 2, 3, y por ende que son las 6 bujías. Ahora sí, prosigamos con lo que viene siendo la prueba de sonido. Aquí ya vamos a empezar lo que viene siendo la prueba de sonido con el Camaro. Ahorita por lo pronto vamos a empezar con un M30. ¿Están puestas las cajas? ¿Listo? Bueno, aquí empezamos lo que fue la prueba de sonido con la caja M30. Ahora seguimos con una caja que es un H40, es algo un poco más agresivo. Y ahorita lo van a ver, como les mostré, ahorita están cambiando las cajas. ¿Ya listo?
ya ahora aquí ya seguimos con la tercera prueba. Ya este es un G30, es un sonido más ronco, más profundo, pero ahorita lo van a escuchar y les va a gustar, yo sé que les va a gustar. Aquí ya se dan cuenta que no es necesario quitar ni catalizadores, simplemente con una muy buena X-Spy y el pura Alsbach, que viene siendo los muffles de alto flujo, le podemos sacar un buen sonido al carro. ¿Listo? Bueno, pues aquí terminamos la prueba de sonido con este Camaro. De hecho, aquí de este lado tengo el propietario. ¿Qué tal? Juanito, platícanos cómo estuvo la prueba, ¿cuál fue el que te gustó? Se escucha bien perro. El que ronque más, el que ronque más. ¿El carro es V6 o...? Es V6, sí. Es V6. Camaro, ¿qué modelo? 2010. 2010, pues ya ven. 2010. ¿Satisfecho? Mamalón. Muchas gracias. Nos vemos.